Ҫак кунсенче Чӑваш Ен ҫыннисем Раҫҫейри, Франци, Япони, Узбекистан балет ҫӑлтӑрӗсен пултарулӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Ҫак самантра Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче черетлӗ фестиваль пуҫланчӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче 22-мӗш хут иртекен уява Раҫҫейри паллӑ балетмейстер Мариус Петипа ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл Петипа гала-концертпа уҫӑлчӗ. Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗн сумӗ ҫулсерен анлӑланса пырать. Ӑна йӗркелекенсем куракансен кӑмӑлне шута илсе кашнинчех пуян программа хатӗрлеҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче уява уҫма Пӗтӗм тӗнчери конкурс лауреачӗсене, Францири Бардо театрӗн солисчӗсене Сара Рендӑпа Роман Михалева ятарласа чӗннӗ. Хӑйсен ӑсталӑхӗпе вӗсем халиччен тӗрлӗ сцена ҫинче куракан чӗрине хускатнӑ. Фестивале йӗркелеме Раҫҫей тата Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ Ольга Серегина, Чӑваш халӑх артисчӗ Галина Васильева тата Раҫҫей культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Галина Никифорова пулӑшнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ Валентин Федоров вара спектакльсене илемлетнӗ. Фестивале кӑҫал Михайлов, Мариинка, Станиславский ячӗллӗ театрсен, Кремль балечӗн, Узбекистанри театр солисчӗсем хутшӑнӗҫ. Жизельпе Мускаври Пысӑк театрӑн артисчӗсем паллаштарӗҫ. Сӑмах май, Жизель чӑваш театрӗн репертуарӗнче те пысӑк вырӑн йышӑнать. 51 ҫул каялла унпа чӑваш балечӗн историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русаков, Александр Иванов.